mmesikia, mimi naitwa Shadrack Mose, mimi ni Solicitor General wa Jamhuri yetu ya Kenya. Katika msimu ule ulipita, mimi nilikuwa mjumbe wa Kitutu Masaba na tulifanya kazi, tukafanya kazi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais William Samoei Ruto, na wakati tulisimama imara, and this is what I want to say today and very clearly, tulisimama imara, na wakati some of us tulishindwa, na kwa sababu tulikuwa tumekuwa na msimamo thabiti, rais alitushika mkono. And I want to tell you Kisiis, for the first time, huu ni wakati mwingine sisi kama jamii ya wa Omogusii we need to stand firm, tuwe imara, otherwise hapa mbele saa hizi tutafanya kama ni mchezo tu, lakini hapa mbele wakati kila sehemu ya Kenya imesimama imara, sisi utapata tuko wapi, tumejitenga namna gani? Mimi ile kazi nafanya kama advisor wa serikali huko, all communities wale wanakuja ofisi yangu, hata kama wanapiga kelele, unapata Western wako kwa serikali, unapata Central, hata hiyo ndio mnasema wengi wao wako bado kwa serikali. Ukienda Eastern wako kwa serikali, ukienda Nairobi wako kwa serikali, ukienda Mombasa wako kwa serikali. Kwa hivyo na sisi kama jamii muangalie tusifanye makosa. Naona tuko hapa viongozi, na mimi naambia viongozi, itakuwa ni ya muhimu sana sisi kusimama imara ndani ya serikali. Leo tumekuja hapa na waziri wetu, Waziri Julius Migosi Ogamba amekuja mzuri noe mwamora gocha iga atebegete buya orentire egento kie kie rahisi mwera mwakera noe ne chinkobi abanto babe. Kwa hivyo kuona rais ametuma waziri wake wa elimu sio kitu rahisi na sio mchezo, na rais mwenyewe angekuwa hapa kama sio ile kazi ya ya dunia mzima ile iko New York inaitwa United the, the Nations General Assembly, ndio rais yako saisi angekuwa hapa. Kwa hivyo mimi niliambia watu wakati ule tusimame imara, tusitingishike, na watu wetu wengi hawakusikiza, na serikali iliundwa na William Samoei Ruto. Rero mokore ng'era abe raisi gocha gosukia omosacha oria korwa aria esare nere raisi omaete ekero narenge korigia chikura iga mbatebie abanto baminto nare nkogenda ase egete egetuo ekemo abang'ina bantengera buya abagaka babugia ebichuria bantebia naye bweka naende amaene ekero chikura chiagetwe ngachikoirana nkanyora ninche bweka. Na inwe moramoanse gotenga iga motigare koba ninwe mweka mokorete ki? More iga iga. Mama Mkatoliki nimewaona hapa, baba Mkatoliki niwaona hapa, our PMC nimewaona wote, our students nimewaona hapa. Ile injili tunastahili tueneze, tusitoke ndani ya serikali kwa wakati huu. Mmobasa gokora amachiaso torwe eserekari. Nonya na abasaa baito barire ekende egeki barire, ntagete kobatebia naki abwo mbuya, lakini chikura netabauti. Tobasa korora chikura igaa togoaka eriogi iga, obobe ng'a nabo chikura chigokora chikorigigigwa. Abanto baminto nkobasaba, timong'ainwa. Timokora ki? Inche naanzire koboria chikura 2007 na natenenete obo MP bwa Kitutu Church, lakini nanya kobua. Mpaka bono ntigotema bantebi ng'a ogoakera tore togoika etebe chiakea. Ingosera narenge omong'ina naende nkobasa chiakea. Egento nkobasaba iga, kura nchiri rahisi, kura nchiri ki? Mong'ainwe ng'a bono mambia nkoenda tore tosoe State House. It is very difficult. Mbabori iga, abanto aba more iga mobwate chikura. Kenya, Raila Odinga onya koba president? Raila Odinga onya koba president? Monto ki omanyekanete iga Kenya kobua Raila Odinga? So my friends, my friends and leaders here who are cheating our people, I want you to listen carefully. You must not take our people to the wrong direction. We will not accept it. And we will fight to the last man to ensure that our people remain in government. Because everything you are asking here, kere nomokobori iga, ne serikali erakore ki? Bono monyokogenda abanto ba gesona nakoira tore chikura naende tore egari iga. Momekoira abanto baito bagende nkoro. You must not accept that. I am minister for education. Abana baria bare egari, they want support. They want a good education system. They have dreams. Buna nabwate dreams ekero narenge omoke. Bono rende torabeire engoro ime, nkai abana aba bagocha kogenda? Nkai bagocha kogenda? Mobwate abana iga abang'ina aba? Mobwate abana iga abagaka aba? Otagete tobang'aine ngocha iga mbatebie oo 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 chifuneral iga nkong'endeire ebinto bosa. Abanto baito bachie go. Kobera embeo, egento ekere ase eserekari, egento ekere ase emesa eria y'eserekari, ekero tokobarangeria ng'a nchuo togende emesa eria tosabe egento korwa oo, abande mwarangeria abanto kando kobatebia ng'a nkoande elfu hamsini mogende omokutano bwe president. Nkai rende chipara echi buna omoichimwa ase abagaye nkai chigocha korwa? Nkai chikorwa? Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, I know I have grown up here, inche nomonto nkinderete igaa, nimaete obokong'u bore igaa, nimaete buna abanto bagotara batabegeti ebikoroto, nimaete buna chinyomba chire chinde chitabwati nonya ne chitirisa. I know and we need the government to support us. Twamanya konyora omonto obwate chinyomba ishirini ochire kobang'aina ng'aki karue ase eserekari. Abanto baminto timotegerera amang'ana ayio. Don't listen to those people because we need support from the government. Egekabu keria ekere ekemo omonto ogosoa ororo nere ogosaba oteba nkonyere abanto bane esukuru buna bono mwasaba igaa esukuru nkoba promise inde one two three bono nkoba promise onye tindi serikali tari gochi korusia because nabwate chibesa chiaye chiomobuko akobaa goika ng'ende arari. Do not be lied to. Leaders, and I'm, I'm, I'm genuinely asking you to support us. Tokore development ase abanto baito. Twabeire enchera eye for too long. Mbora mwensi mbore abakristo? Mbore abakristo iga? Emiaka erenge Abaisraeli bairete go cross Jordan? 40 years. Nomaete distance eyarengeo? It was for one day. Lakini bakagoeta banyagoeta banyagoeta 40 years. Twabeire igaa for 40 years. We need to move. We need to cross the Jordan. Ladies and gentlemen, we need to cross the Naye riria Moses abekerete gari abande bagateba ng'aki ng'a toirane naende Egypt tori koria enyama. Konye kobarenge oo nki barwerete? Eh? Let us cross the Jordan. Sawa sawa? Mbarenga more igaa, more tiare kutembea na sisi, we cross the Jordan for the Gusii people. More gose moiyo? Nyorokingo. Bono nateba ng'a nkobatebia inde estory yane inche bweka omonyene because I am from here. I am from here. I have gone through it. I've gone through it all. And I know these children. There is hope, but we must make the right decision. We must do what? Make the right decision. Koba bori neri swali. Tiskuru ga kisi. Twatware chiminister che education. Momaete ng'a chisukuru igaa Kisii chiarenge national schools for the last 60 years were only four. Chisukuru inye chioka, Nyamira ibere na Bosongo ere enga. Abalimu more iga. But we have had ministers abande bachire bono bagoteba ng'a ki nabakeroche. I only have been in office for one year. I raised the number of national schools in Kisii from 4 to 13. In one year to 13. Abanto aba bagocha gakobatebia chistori, bakobatebia oh story oh story oh they, they were there. They were there. Some of them were even ruling this country. We know it. No mind We must work tirelessly. A university ya Nyamira, it was mentioned in 2012. 20 what? Today tinyanya kwagacha. Kanazoete nachete nkaba university ya Nyamira. Bono rende abanto baminto, nomdomo tunakula mdomo kwa mazishi ha? Lazima tufanye kazi ile inaonekana. Niko na furaha sana kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya kanisa. Ninataka kushukuru fadha wetu kwa sababu fadha ako na maono ya kijiji hiki, anataka ku make sure shule zetu zimekuwa vizuri, na pia anataka ku make sure kanisa iko na majengo mazuri. Kwa hivyo vile fadha alikuja akatuma watu wakatutafuta, tukaenda kuongea na kutafuta wageni. Leo hii vile Mungu wetu ni mzuri, ametuletea wageni hapa, wageni wengi sana. Hawa wageni wamekuja kwa sababu ya President William Samoei Ruto ambaye angekuwa mgeni wa heshima. Iga Bakristo baminto ekero ogochika omogeni omonene buna oyo naende okoa amasikani omogeni oyio tari omuya. Igo naintwe rero obanyansa bakwo igo tomanyekaine Kenya engima na ense engima ase amasikani twaeirwe, erinde tonyore abageni abange buna bachire bachangere eparish yaito. Chiproject chionsi pi chiria twacha togaeta Father agatoetia onye nchikwera rero. Naende toende goteba naende abageni aba bache gose bano. Nabo motagete igo tokore omotibeka tokore etoilet naende tobarete. Mbuya mono sana. Namba ya kabere, nigo ntagete goteba buna koreng'ana omochumba akwana, twakwanire ne president, ntotagete ko make sure, totagete ko make sure naintwe chiproject chiria twakwanire chie chipara, totarere amo iga aria Nairobi, erinde goetera ase omowaziri oito, omosolicitor general naro aa, baria Nyasae aete emeremo iga aria igoro, batokonye chipara echi twakwana eye goeta Mataa gochia Masosa, yagenda Getari, naintwe tobekerwe erami. Nepara eye iga nere ekorwa iga iga, yagenda mpaka yachia goika omwagamo moino, Nere tobekerwe erami amo nesukuru eye yaito eye ya Nyansabakwa. Abaswahili bagoteba mgeni njoo mwenyeji apone. Tunataka kukuomba waziri wetu, ikiwezekana Leo hii useme neno moja na hii shule ipone kwa sababu omogeni ekero achire nari naintwe totokonyora amang'ana amaya. Erio omoise abanto baminto ase engencho rero nogosasima, ntwabwate amang'ana amange tware gokwana. Intwe nabarai mwachorete, naende ekero obegete omorai motwe, nere ogokworokereria ase ase mokogenda gochia. Igo nare kobasorora, buna intwe twanachire ekina abarai baria bare elected gokora emeremo neserekari eye, nari toranyore ribaga rigiya gokwana nabarabwo, erinde bakorere abanto baito emeremo. Tomoranche motosapoti, naende ase togochia gosaba emeremo nase eserekari y'omosike William Samoei Ruto. Na omosike William Samoei Ruto iga tokomokwania buya, tomoe amaiga amaya, erinde nario naende tokomotebia amang'ana aito aya nario arategerere. Gose bono gaki, mwamanya amaiga a William Samoei Ruto buna are? Basi mborokia enga amaiga tokomoirera tochie koreta ebinto mborokia amaiga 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 ayio bagoteba William Ruto tutam ki omonto teba William Ruto William Ruto William Ruto fire si fire fire si fire Egento eke bono mwarusia mwacha kombekera gete ko Igo, igo, igo nkoira tore amaiga, naende aria nao tore abagusii baminto, egesaku titobaisa koba isolated. Tobere aria, ekero abanto bande bakobakigwa ebinto, naintwe twarora ase egiaito kere. Naende ere serikali eye nimanyete gekogenda korwa bono mpaka 2032. Nao tore rinde ebinto bionsi bicha. Nyasae abasesenie, naende obuya bwa Nyasae bobe amo nainwe, ekero mogendererete gotorengereria naende, buna inche momaete mora buna natogotogoirie iga, erangi egocha ngocha gotogoria buna egavana ya Nyamira. Monsapoti ase ayio ekero chikaambeini chirachake. Bono iga nabageni tokoritora tibatokorera emeremo iga ase intwe.